I welcome all of you on my YouTube channel once again. Friends, in this video we are going to learn some important properties, some important formulas regarding complex number, and these formulas are going to be very much important for your competitive examinations like JEE, NDA, Air Force, Navy and many more competitive examinations. So if you are new to the channel, please subscribe, like and share to the channel so that you get updates regarding everything, regarding NDA result, regarding NDA notification vacancies and regarding SSB updates. So it is going to be very much helpful for you. But as of now I am going to teach you complex number. I have already made videos on binomial theorem, permutation and combination, calculus, trigonometry and many more chapters which is important for NDA, JEE and other government level examination. So in this video we will learn some important properties like if z is what? Z is any complex number. Z is any complex number. If you take z as a plus ib, then what is z to the mod? Z to the mod is always root of a square plus b square. And what is z bar? If z is any complex number and if you are asked to find the value of z bar, then z bar is simply 1 minus ib. मतलब it is simply the conjugate of this z. z bar is हमेशा z का कॉन्जुगेट फॉर्म होता है. अब हम बढ़ेंगे कुछ अदर प्रॉपर्टी की ओर. तो अदर प्रॉपर्टी जो आपके स्क्रीन पे है, z प्लस z बार क्या होता है? मतलब z एक कॉम्प्लेक्स नंबर और उस कॉम्प्लेक्स नंबर के कॉन्जुगेट अगर जो आप दोनों को ऐड करते हो तो उसका आंसर क्या होगा? 2 टाइम्स ऑफ रियल वैल्यू ऑफ z. 2 टाइम्स ऑफ रियल वैल्यू ऑफ z. मतलब अगर आप कोई कॉम्प्लेक्स नंबर और उसका कॉन्जुगेट ऐड करते हो तो आपका आंसर 2 टाइम्स ऑफ रियल वैल्यू ऑफ वो कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा. ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड द सेकेंड प्रॉपर्टी. Moving over to the third property, if you subtract z and conjugate of that same complex number, then answer would be again same 2 times of real part of the complex number. All of you got the second property also. And third property is very much important and it is again previous year question. Z multiplied by the conjugate of the same z. मतलब any complex number को अगर आप उसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? मॉड ऑफ z टू द होल स्क्वायर. ऑल ऑफ यू गॉट दिस वन. नाउ वी विल स्टडी द सम इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ मॉडुलस एंड आर्गुमेंट. वन साइड आई हैव रिटन अबाउट मॉडुलस and one side I have written the argument. So we will study properties of modulus and argument. So first property says that any complex number z to the power n to the whole mod is equal to take the same complex number, put the mod and to the whole power n like it is written here. This is the first property of mod of any complex number. Second property of mod of any complex number is if you take one complex number z, let us say z1, and you multiply with the another complex number z2, and if you find out the mod, then it is individually mod of both the complex number z1 into z2. Same thing is written here also. All of you got this second property of the mod. Third property says that z1 divided by z2. इफ़ यू अगर आप दो कॉम्प्लेक्स नंबर ले रहे हो और दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर को अगर आप ऊपर नीचे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के फॉर्म में लिखकर अगर आप उसका आप मॉड निकाल रहे हो तो आंसर क्या होगा? इंडिविजुअली इसका आंसर हो जाएगा न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर पे सेपरेट मॉड. इसका आंसर क्या हो जाएगा? मॉड न्यूमरेटर टू दी z1 divided by denominator to the z2. This is the required answer. Moving over to the fourth property. Fourth property says that if अगर z1 is equal to z2, अगर कोई दो कॉम्प्लेक्स नंबर आपस में बराबर हो, अगर दो कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉड
लेट अस से वन कॉम्प्लेक्स नंबर इज z1 एंड अदर कॉम्प्लेक्स नंबर इज z2, अगर दोनों का मॉड मतलब दोनों का मैग्नीट्यूड आपस में बराबर हो, देन आर्गुमेंट ऑफ फर्स्ट कॉम्प्लेक्स नंबर प्लस आर्गुमेंट ऑफ सेकेंड कॉम्प्लेक्स नंबर इज 0। अगर दो कॉम्प्लेक्स नंबर का मैग्नीट्यूड बराबर हो तो दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर के आर्गुमेंट का जोड़ हमेशा हमेशा 0 होता है। दिस इज अगेन वेरी वेरी मच इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज फॉर in the written examination. Moving over to the fifth property. Fifth property says that if z1 is equal to minus of z2, मगर अगर कोई एक कॉम्प्लेक्स नंबर हो और उतना बराबर कोई अदर कॉम्प्लेक्स नंबर के निगेटिव आ रहा हो, then in that case argument of first complex number minus argument of second complex number is always pi मतलब 180 degree. All of you understood the fifth property of modulus. Now we will study about the important properties of argument. You can take the screenshot of this if you want to have notes. You can also write down in your note and also take the screenshot if you wish. First property says that argument of z to the power n is equal to, this n comes in front of the argument, so it will become n or argument z. मैं एक बात आपको यहाँ पे याद दिलाना चाहता हूँ कि सभी प्रॉपर्टीज ऑफ आर्गुमेंट लॉग के प्रॉपर्टीज के कम्प्लीटली सिमिलर होता है। जैसे कि अगर जो लॉग में यहाँ पे दिया हुआ रहे log टू द पावर 2n, तो इसमें n कहाँ आता है, n यहाँ पे चला आता है, log के पहले चला आएगा तो इसके बराबर हो जाएगा n log 2। तो सिमिलरली इन दिस केस ऑल्सो प्रॉपर्टी ऑफ लॉग एंड प्रॉपर्टी ऑफ आर्गुमेंट के केस में सेम होता है। यहाँ पे आर्गुमेंट z टू द पावर n है तो n आर्गुमेंट के पहले चला आएगा तो n आर्गुमेंट z। ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड द फर्स्ट प्रॉपर्टी ऑफ आर्गुमेंट। सेकेंड प्रॉपर्टी ऑफ आर्गुमेंट अगेन सिमिलर टू द प्रॉपर्टी ऑफ लॉग, आर्गुमेंट ऑफ z1 इंटू z2, आर्गुमेंट ऑफ z1 इंटू z2 इज इक्वल टू आर्गुमेंट ऑफ z1 प्लस आर्गुमेंट ऑफ z2। ये अगेन सिमिलर टू लॉग है। लॉग में क्या होता है, लॉग a इंटू बी इज इक्वल टू लॉग a प्लस लॉग b। दिस इज अगेन सिमिलर टू द आर्गुमेंट, दिस लॉग प्रॉपर्टी ऑफ लॉग एंड प्रॉपर्टी ऑफ आर्गुमेंट। नाउ वी विल अंडरस्टैंड अबाउट द थर्ड प्रॉपर्टी ऑफ द आर्गुमेंट। Third property of argument again it is similar to the property of log. Argument of z1 divided by argument of z2 is equal to or argument of z1 minus argument of z2. Again it is similar to log. In log we write log of a by b is equal to log a minus log b. So here instead of a we have z1, instead of b we have z2. So it will become argument of z1 minus argument of z2. So this is the required answer for the properties of argument. Moving over to the fourth properties. Fourth property says that if z1 is equal to conjugate of z2, अगर कोई एक कॉम्प्लेक्स नंबर दिया हुआ रहे और उसके कॉन्जुगेट दूसरे कॉम्प्लेक्स नंबर के बराबर हो, इफ z1 is equal to conjugate of z2 that is z bar 2, then argument of z1 plus argument of z2 is equal to pi in every case. This is again very very much important, you can put star mark for this one. Moving over to the next property, if z1 is equal to minus of z2, if z1 is equal to minus of z2, then argument of z1 plus argument of z2 is equal to pi by 2. अगर z1 और z2 एक दूसरे के नेगेटिव साइन के बराबर हो, अगर दो कॉम्प्लेक्स नंबर एक दूसरे के नेगेटिव साइन के बराबर हो, तो आर्गुमेंट ऑफ फर्स्ट कॉम्प्लेक्स नंबर प्लस आर्गुमेंट ऑफ सेकेंड कॉम्प्लेक्स नंबर हमेशा हमेशा पाई बाई 2 होता है। आई होप ऑल ऑफ यू गॉट दिस 5 प्रॉपर्टीज ऑफ मॉडुलस एंड आर्गुमेंट। नाउ वी विल मूव ओवर टू दी वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट थ्योरम, डी मॉर्व्स थ्योरम. This is again very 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 much important, and from this question directly will appear in your exam and you will be shocked to see those questions. Here property says that whenever e to the power I theta is given, then you can write that e to the power I theta in the form of cos theta plus
I sin theta. And whenever you are given e to the power minus I theta, then in that case you can write it as cos theta minus I sin theta. These both are similar. If here it is plus, if here it is plus, then same plus will come here also. If here it is minus, then same minus will come here also. All of you got the e to the power I theta and e to the power minus I theta property of De Moivre's theorem. Now we will move over to the second properties of De Moivre's theorem. Second property says that whenever you are asked to find the value of cos theta plus I sin theta, अब यहाँ n के बदले कुछ भी हो सकता है टू दी पावर n के बदले हो सकता है 6, 7. If this type of questions are given, then don't get shocked by seeing the power, because you have one shortcut. Let us say any power is given, let us say 100 is given, 2000 is given, then you can use this formula. What is this formula? Cos theta plus I sin theta to the whole power n is equal to, this n gets multiplied to the theta in both the case, cos n theta plus I sin n theta. All of you got this third properties of De Moivre's theorem. Moving over to the fourth properties of De Moivre's theorem, cos theta minus I sin theta to the power n is equal to cos n theta minus I sin n theta. If here it is minus, then here also it will be minus, and this n will get multiplied to the theta in both the case. Like here it has got multiplied and here also it has got multiplied. So these two properties which I taught you at the end, these are very much important for the NDA exam point of view. Questions are directly appearing in the exam, like in place of n you will get 6, you will get 8. So you can multiply inside, so that you will get cos 8 theta plus I sin 8 theta. Theta value something it will be given like pi by 4, pi by 6. For example, if here it is given pi by 6 and if here it is given 8, then you can write that cos 8 by 6 plus I sin 8 pi by 6. Here it will become pi by 6, and now you can easily find out the answer. This will cancel out 3 by 2. Again it will cancel out 3 by 2. So you can easily find out the answer for this case. So friends, please give the feedback about the video. How was the video? What type of concepts you learned? What type of concepts you want in future also? On what chapter should I make next video? So if you are new to the channel, please subscribe, like and share to the channel, with which I am every time motivated to bring all those shortcuts for you. So thank you friends for tuning till the end. Jai Hind.